ngai mafafunga fale nganga le sua fale tu te male alo male ngang pa ia tolu vai puno lo ta o tala na eli sako mana leo manu o vai puno le nei o lo moli mai sako na tulo o le atua e ngalue mai so ani mai ma faia me sidi mole au ona e on sai fa malosi fa mauni e tawivi wa me le leimo lona inga malona sio manga o avele o le sile vai puna i tonu le atunu le vai puna sa tu vai ai malo tu vai e pe ano mo fa na o Samoa le nei o tatu poto e fa manatu lo se lauto sanga me lava o mautinoa e le fai ngofie te lava fitauli mai le amtanga se yo mai le yasu ai fauta ile alofa le atua dele o fa lautele ma fa matango fie le atua le me te se e ai ma e alala ai le me te tiwai ma e mita ai lola umua o lo fasino manga fa le a onga na e utu vai ai ma e fa pe nano utu vai e pea tupulanga o Samoa i le numana o lea avele awane ngalo le atua le na fasino oi lo puna mai ma soani e eli ma tia e lau ai puna ma falau tele lau ai puna lau re opo le na lau avele le na oe fo yo se manga mai o le re opo le na wa umo na fa inumia ma fa tumudia oe le potusana lau e ao na puna atu ma tafe atu wa ainga o nu o le MΑΛΟ Samoa fa pea le KOLISI. For this 100th year celebration, always remember AVELE, how God has helped and led you from your humble beginnings until now. And certainly God will continue to lead you to the future. You have gone through so many struggles. Perhaps now God has made room for you to be fruitful in the land. So today is a day of celebration, rejoicing and honoring God for what He has done for you. Awane ya te matou le ie, awane ya te matou e tuna atu le viinga I lo suafa, ono lo alofa, malo fa maoni, la alfa salamu. Avele e fa sili fa mua le atua, e le fa manatu ina o lo se lautou sanga. Ia manuia o whaiva ono Yesu. Amen. Ia leo o whonga I owa, tātou whapolo ma whasangi le tai ao. Mori atu le whaftaitele lau sunga pe taia, ia mori te au le tai ao, e maise le whamanui ina o le se lautou sanga o AVELE whaftaitele. Ia maua pēr, matumu pēla utu, ia wale tau singa o e KOLISI ia ma Samoa. Our keynote speaker this morning is our Honourable Prime Minister, Fionga Fiame Naomi Mataafa. Fio mai ala Fionga, Fiame mo lau saunoanga au tūli me tai au. Lau sunga le tai o SAUNIGA, lau sunga Iuni pe taia. Lau Fionga I sui parimia, me Minister o Kapeneta. Lau Fionga Sir Tom and Lady Masters, Kirana, and greetings to you. Le Fionga I le Presidente, ma le mamalu o tūlanga atofi o le asocio o li ma tamaitai tuai o AVELE. Lau sunga I le pule aonga, ma whai aonga ma le mamalu o le laumua o le KOLISI AVELE. Le paia o Samoa o poto I le nei tai au o te whatalo whatu. O le maita watu I le anga I mai o le solo I le tai au nei. Le sangi fia o ali ma tamaitai o le solo. Ma o tau te unga I lanu e loa ai le laumua o AVELE. Ona o manatua ai le o se tasi o na viinga. E whapea lo na fuai upu. Le mate e ane I le bao matua. Maunga o vaia ai tu fatafa. Ai la fo ia lo nata. E whapaolo ai lupe o le foanga. O na mamoli mai lea o fōlinga o le laumua I le tali o le pese e whapea o le ie lanu mea mata a e mua tolu
sama. E mai ni uela na ula le pua tau nofo o lona sei le na. Ua iloa ai oe Samoa e le ngalo AVELE i le anganga. Ia o le aso ana nafi, ia sa tātou mauai le tala whasolopito le whainga malanga le KOLISI. Ai afua ua se lau tausanga le matua o le aonga. O lona winga, ua au tupula ngā. Ua maua moni mau. Ua ni wali le tautua. Ua tini ma ua tau le ai. Le tautua wha maoni tausi ni o. Mo Samoa maona tupulanga. O le vi inga le nao le atua. Awa o ia na mafuai o na tuto le fatu. I le afe i se lau luas fultolu e fatu le aonga. O lona finangalo na loto i le fo launga AVELE i le nei se lau tausanga. Atoa malu tau na tutupuai. O lona nganga pa ia sa musuia whanau a Samoa male Pasifika sa a o inai. Ina ia tautua wha maoni ma tausi ni o. Lea ua pine i le tai ao le nei. O te momoli atu le whaafitai al tātou MΑLŌ i le tautua AVELE. I le o ina o whanau a Samoa. Tātou te manatua i lātou na mua i Malae. Ua whai i langi i le fōlaunga. O susunga i pule aonga, ma whai aonga sa o lātou wa o ina le whanau. O te whaafitai atu i lo o tau sao. E whaamumu le la mepa o le tautua whaamaoni ma tausini o. O te whaafitai atu i le mamalu o ali i matamaita i tuai. O le aonga. Bolo o tau sao i le sanga whaale leia o le tātou aonga. O pu masani e Samoa e afua mai maunga le manuia o nu. E pesili fo i muli mai i amua mai. O tau lava e lave i le solo le lei, ma lave i tinga. Ma tua i ai le sunga i le pule aonga ma whai aonga, ai mai se o alo si o tātou watunu o lo o a o tawina ai. Mo le whana wa aonga, ia whamalolosi, ma fina finau i le aonga. E mo o mia e Samoa, whanau wa o awina le lei. E le ngata i le poto salalau, ai ia sili o na leo ina o tau loto, awa e tupu mai ai le amio. O le amio tau ngawhau e iloa ngofi ai, le tama maleteine a o awina le lei. Ia manuia o tau le whanau aonga. Ia manuia le atoanga, o le se lau tausanga o le laumua o AVELE. Ia manuia le sabalinga a le laumua i le anga i atu i le lumanai. Ia manuia tūlanga tofi mai sui uma o le asosio tama mateine tuwai o AVELE. Ai mai se laususunga i le pule aonga, ma whai aonga, ma whanau uma o lo wa o ina i le tātou laumua. Ua SAUNIGA le MΑLŌ, ia sina se eleni, e luas fuluafe. Mo le whailonga ina, o le selautau sanga o AVELE, e lango i ngā luenga mo le whaale leia o le tātou laumua. Over the years, AVELE developed a reputation of a strong institution fit for the purpose of agricultural studies, which continues to provide the backbone support for most countries of the Pacific. As a result, many students from the region came from Niue, Tokelau, Cook Islands, Tuvalu, and Tonga. I am pleased to note that some who are prominent leaders of their countries are here to join us in the AVELE celebrations. Before closing, I take this opportunity to thank AVELE College for its service to Samoa and its contribution to education.
I acknowledge the principals and teachers, past and present, for their commitment to teach and nurture the students who entered and left the hallways of AVELE College for their journeys towards their chosen future. I thank the Old Pupils Association for their continuing support to the school and for being role models for the current and future students to strive for excellence in education. Happy 100th anniversary AVELE, soifua mai manuia. O lea latu ina atu lea noa le fionga le teitei fono ia mo le tuele whaftai in Saunaga Mātongo Fie. Rights of reply will be delivered by the President of the Akopa International, fionga Talapapa Afamasanga. Manatu o te le so ona tapisa I malai o lua matangi nei. Ina nei whāti lape whaangaru a au papa au le leo a AVELE. Ona pei leo le tala le tangi tala le tamaitai o a paula. Ina ua masei le ususu ala na tama o vasa. Nā fuai o na whāti toto. Ngalu whase o le tama o tuisa balaro. E tautala lava ma le whai tete. O wā Samoa o le sa e leo pea e se fia tala. A wasili au na pupu o talima se tulau. Whenai tala o Samoa. O nei lava nā fua maua ai le tala I le suru lama. A le tina o vaya. Whenai ua fiu e tofu e fia o I le au. Pei tai e suru atu lava. O lo fa lava le vaa o loi vaa fulu ma tau wā putu. Malo lato fuatau. Lea lea ua fōngta ai se leo. A o wha lepa ma talanai lo sa wha usu. Ma lo sa whausi I Samoa I a pia nei. Wā tungaru nei fōi ma sa. So ta whaiva wā wana o si wapata ma si pā. Wa toi muriona. O te tata fōi sua leo. Ai fefe na I mea ne wa sa atia. Ai tau lau mea se vai. Mo whainga tā lava ia ita, wa e si AVELE I tumutumu o la au se tulau. O le upu moni, se wa ta lia lava. Wa ta lia lava. E popoe foi le tā ofi na ne iau tā ngofia, ai le tōle ngā. E pei o le tala I le au se papa I matua uu, I o la tau whaiva lofia au. Uyo lea. Nei lea ise leo AVELE malenga ngana vaya. Awa mawa lunga lau tali wha ali. Luma fale wha alo le nei tai au mama. E tali tonu le ta ofi o AVELE. O muri a uma o Samoa. Ma iona mata whanua ma si whanua E fia. O lea o tili tono e matangi ala lua nei. O le malai o le mua maota o le saa whapito. I upu whai o MΑLŌ. A le maota fo I e fili ma whatu ai le MΑLŌ Samoa. Mo sona lumanai mo nei. Mo a tai au tu lau lava. Ia lau fionga le tamaitai pa le mia o Samoa. Lau fionga fia mea o le saa whapito. O wale a inga sa le balasi. A whai o te whai atu ua mālie le angi I lawa fionga. Ua te tau le anga oe lava le suri o le tui atua tu laulo mutu malefi. Ona whapea leo sa mato upu tau lo lua. Ua manu whaifo mai langi le tai au ula. Pei o ringo a ipo tu puola I mure fosi matanu ma leo. A ua longa whatasi foi le aso na tofa. E pei o ringo ai pu le fionga le tupi na tonoa. E se ai le ami tuana. Ioe. Ua e ula.
ua titi. Whaafitai le sua manongi ma lau titi whaitama ia avele. O lau whaaloalo, o le a mātou talia, ma le anganga whaafitai. Toi upu avele, lau whionga le tamaitai pāremia, ia manu whaifo mai langi, manuia o lau whaatama soare inga ua le lipo ina, o le sao Samoa, i ona upu whai o mano. I whātamau a inga pēr lau tō whāma mao. Ao se puti wha au lafo a lau au waa ma le whainga MΑLŌ. I manuia fo i le atua. Manuia fo i le atua le tāpua inga mau. A le ama malu le MΑLŌ. Ta i tai o e ka le sia. So i fua mai a manuia. Sei fa fia i la MALŌ.